ஒரு சூப்பர் டூப்பர் ஹிட் கலெக்ஷன் தான் இன்னைக்கு நம்ம அன்பாக்சிங் வீடியோல பார்க்க போறோம். Hello everyone, this is Shobika from RR Junction. Stay tuned the whole video to see the exciting collections that is there in this parcel. So இதெல்லாமே வந்து பட்ஜெட் பிரைஸ்ல வரக்கூடிய பட்டு saree collections. All these are tissue silk collections. First வந்து ஒரு அமேசிங்கான கலர் சார்ட்ல இருக்கிற saree, full teal blueல all over the body anti golden zari வந்திருக்கிற saree. And next copper zariல. So இப்போ நீங்க upcoming festivalக்கு couples நீங்க pair பண்ணனும் அப்படினா copper zariல இருக்கிற sarees. So another one amazing piece, வைர ஊசில body full உங்களுக்கு அன்னம் போட்ட மாதிரி saree. இதெல்லாமே வந்து pure silk sareeல இருக்கிற combination. இந்த saree இப்போ எப்படி இருக்குன்னு ஓபன் பண்ணி பார்க்கலாம். So இந்த மாதிரி எக்ஸைட்டிங்கான கலெக்ஷன்ஸ் நீங்க செக் அவுட் பண்ணனும் அப்படினா you can directly visit our website. இதுல சில கலெக்ஷன்ஸ் will be uploading in the website today or tomorrow. So all over the body உங்களுக்கு வைர ஊசி stripe with annam design, tissue available. So Jyotika ma'am inspired saree la tissue silk la இப்ப எடுத்துட்டு வந்திருக்கோம். All these are exclusive நம்ம பேஜ்ல launch பண்ற collections. இந்த மாதிரி collections பார்க்கணும்னா you can visit our store RR Eliite Kanchipuram. All these are limited edition sarees, so place your order soon.